Este lugar está bien tranquilo, no hay mucha gente, está súper cool. A lo mejor hay algunas tomas al final del video para que las vean, para que vean todo mi alrededor. Acabo de hacer otro video que habla sobre cuánto cuesta vivir en Melbourne y cuál es o cómo deberías hacerle y cuánto te va a costar todo. Este video justamente es acerca de cómo yo encontré trabajo sin hablar inglés en Australia. Hablaba inglés, o sea, tenía un poquito de inglés. Me fui a Canadá, hablaba, tenía un chingo de errores y lo sigo teniendo. Sigo teniendo muchísimos errores en inglés. Lo primero que hice fue cuando llegué aquí a Australia, a Melbourne. Agarré mi computadora, empecé a hacer mi currículum. Obviamente empecé a decir que yo tenía experiencia en hospitalidad y empecé a dejarlo en todos lados que podía, en todos los cafés que había a mi alrededor. Sinceramente nadie me llamaba. Me fui a una plaza que se llama Chadstone, que está aquí en Melbourne, que está gigantesca, está enorme esta plaza. Esta plaza vi un lugar de pizzas y justamente me acerqué y le dije al brother de ahí, al gerente, siempre tienes que llegar y preguntar por el gerente porque los mismos trabajadores pues, obviamente les vale madre y dejan tu currículum en la basura. Tienes que llegar, preguntar por el gerente, dices necesito trabajo y si te dice tienes experiencia tienes que decir sí, cabrón. O sea, tienes que decir sí. Y porque si no, no te van a dejar trabajar, güey. Porque, o sea, también me pongo en sus zapatos y dices, güey, ¿a quién contratas sin experiencia? Te va a costar errores, trabajo, que aprenda. Entonces tú di que sí, güey, tú di que tienes experiencia en todos lados. Y ya con el tiempo de la marcha vas preguntando y aprendiendo. Eso es lo que me he encontrado acerca de toda la vida, de los trabajos, de que te piden un chingo de experiencia y dices sí, y ya vas aprendiendo. Y justamente en este trabajo pues no tenía un inglés desarrollado, solamente... Y era un trabajo muy fácil. Les voy a contar por qué. En ese trabajo yo era la persona que estaba enfrente, era como una isla, en medio de una plaza era una isla que vendía pizzas. Entonces en esta plaza pues había nada más 5 tipos de pizza y la gente se acercaba al mostrador y te decía, oye, pues, ¿me podrías dar la hawaiana? Entonces ya le decía, ¿la quieres para llevar o la quieres para comer aquí? No, pues para comer aquí. ¿Quieres alguna bebida, un refresco o lo que sea allá atrás? Que tenía atrás de mí todas las bebidas. Ya te decían, sí, dame una coca. Entonces ya ellos te pagaban con tarjeta, tú les mostrabas la terminal, pagaban y era todo. A veces cuando era cash, tú ahí picabas en la máquina. Entonces la máquina misma te decía cuánto dinero le tenías que dar de propina y era todo el trabajo. Por eso me decían, ¿tienes experiencia? Y yo, no mames, güey. O sea, neta, había una persona que hacía pizzas. O sea, habían varias personas trabajando ahí. Entonces, el trabajo más sencillo era el mío. Por ese trabajo me pagaban $19 la hora, que es nada en Australia. No vas a sobrevivir con ese trabajo. O sea, no vas a poder pagarte cosas buenas. Si eres estudiante, no vas a hacer mucho. O sea, vas a estar... sin divertirte, ¿me explico? Entonces yo te recomiendo que no te vengas con un inglés pues mínimo intermedio. Yo sugiero que se vengan con un inglés un poquito más alto para que puedas encontrar un trabajo un poquito un poquito mejor, güey, un poco mejor. Y te puedan pagar más de $19 la hora. Porque si encuentras un trabajo que te pagan $19 la hora, vas a pagar tu renta y vas a comer mal. Eso sí, o sea, eso es un hecho. Y bueno, ese es el único trabajo en el cual yo, de verdad, sí... Cuando yo estaba en México, vi un video de una chava que hace videos también aquí, viviendo en Australia, que es creo que colombiana. Y vi un video que ella tenía que decía, güey, ¿puedo conseguir trabajo en Australia sin hablar inglés? Y yo, a huevo, güey, ya lo hice, ya lo logré. Y la realidad es que sí está difícil, o sea, no es divertido llegar a un trabajo donde no hablas inglés y la gente te está diciendo algo.
O sea, también ponte en el papel de esa gente que quiere hablar contigo y dice, güey, como de, cabrón, entiende, güey. O sea, desesperas. Entonces, cuando desesperas a la gente, ya le caes mal. Y cuando le preguntas 2 veces y estás apurado y estás en un restaurante que te dicen, pásame eso y cocina esto y haz esto y tal, y güey, no entiendes, o sea, de verdad haces enojar a las personas. Y cuando le preguntas, ¿perdón? O sea, como de, güey, ¿me lo repites otra vez? Es como de, güey, o sea, y ahí es donde te empiezan a acusar y empiezan a haber problemas. Entonces y más en el acento australiano o en el inglés, o sea, los ingleses, el acento de los ingleses está cabrón, o el acento de, por ejemplo, en Canadá, igual que aquí, hay gente de todos lados del mundo. Entonces te vas a encontrar con acento de chinos, de japoneses, de coreanos, de la India. Entonces te vas a encontrar con este acento diferente todo el tiempo que no entiendes nada, güey. Y entonces cuando hay un australiano que de verdad vivió aquí, esos son los que más se desesperan. Los que sí tienen un poquito más de empatía son los que, pues sí, los que vienen de estudiantes como tú, como todos nosotros. Y ellos que dicen, güey, o sea, es que no entiendo, yo tampoco entiendo tu inglés. Entonces como que hay una empatía y ahí tratan de ayudarse entre ustedes. Cuando es un australiano que de verdad tiene poca paciencia, ahí sí los haces enojar bastante, pero bueno, esa es mi recomendación. Vente, o sea, puedes encontrar trabajos en inglés, tanto sin inglés, o sea, que tengas 0 de inglés, no, ahí sí no vas a poder encontrar trabajo. O sea, mínimo tienes que saber preguntar, mínimo tienes que saber atender a un cliente y decirle y preguntarle y tener una conversación con él básica de qué es lo que quiere comer y todo esto. Entonces, sí, esos son mis consejos. Yo agarré un trabajo en el cual no sabía hablar inglés del todo, o sea, muy bien, tenía un intermedio. Y con ese intermedio, ¿puedes encontrar trabajo? Sí, puedes encontrar trabajo. Bueno, y si conoces a alguien que quiere venir para acá, que quiere irse a Canadá, que quiere emigrar a otro país, preséntale mis videos, tal vez le ayude a alguno de todos estos videos que he hecho. Date una vuelta por el canal, te invito. Y pues nada, si tienes alguna duda, comenta, ya sabes, te puedo ayudar. Y cualquier cosa, pues aquí estamos. Y nos vemos por acá. Allá atrásito que estaba el parque que les mostré, a un ladito veía que la gente salía, ¿no? Entonces dije, voy a ver qué onda. Entonces, güey, o sea, me metí por el bosquecito y no mames, está bien divertido. Voy a agarrar esta rampa, voy a tratar de brincarla, a ver si no me meto un putazote. Y mira, voy a dejar en mi bici. Hay unos morrillos aquí en bicicleta. Vamos a ver, mira, hay como unos montecitos para seguir aquí dándole a la bici. Y acá está el río que te lleva a la ciudad. Es un campo de golf. Pero bueno, vamos a ver si no me meto un putazo. Oh, sorry. Bueno, pues ya hice aquí la plática con estos morrillos. Les dije que si me podían grabar, porque quiero pues brincar. Y ya me dijeron, pues te enseño cómo se hace. Y yo, a ver, va. Oh, cool. Okay. Quite nice. Yeah. I'm getting called by someone. I'm getting called by Matt. Look at him. I reckon he could do it. I'm not gonna lie. Just pull up your handlebars. When you're doing the jump, pull up. You got this. Nice. Let's go. No manches, no lo logré. Es la primera vez que lo veo y lo salté. Güey, o sea, sí está largo esta madre, güey. O sea, no se ve en el video, pero sí es un pincho yote, cabrón. Mira, este es el tamaño de mi bici, para que se den una idea. O sea, sí está largo y, güey, o sea, la neta sí sentí que me moría, güey. Hasta estoy temblando todavía. Vamos a ver qué hay más por aquí, seguir explorando este bello lugar. Y bueno, nos vemos, cuídense mucho
Nos vemos por acá. A la madre, güey. Manejar con una mano está cabrón. A la chingada. Me dejé la moto recargada. La moto, la bicicleta recargada. Ya es costumbre. Lo siento, chavos. Verga, esto sí está en picado, casi se cae. Casi se cae por acá. ¿Habrá peces aquí? A ver, espero no me salga una pinche serpiente y me mate.